Laizing ni, March 13. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Ezekiel a lian 11, a neu 14 pan 21. Amaute suang lungtang paihkhiatsakin mihing lungtang ka guan ding hi. Ezekiel a lian 11, a neu 19. A thulu: Jesu Khrist sungah lungtang thak. Brock le Dennis pen neulawmta hi uh a, a goltoh ciangun Brock in Dennis i Jesu a upna kinpih lo hi. Dennis in a lawmpa itin khuamial a manawh lampi tawn ahih manin thu ngetsak den hi. Dennis in tua banga a thungetsakna ah Ezekiel kammalte zangin, Pasian aw, Brock suang lungtang hong paihkhiatsak inla, mihing lungtang hong gotsak in, ci den hi. Brock pen Pasian lampi tawnin a lawhcin ding Dennis in deihsak hi. Kum 10 khit dong Dennis in cihtakna tawh thungetsak suak hi. Brock kiang panin phone hong lut a, Jesu ka um a, ka nuntakna ama ading ka kipia, ci hi. A tawpna ah Brock in a nuntakna bup tawh Jesu a up a muanna thu a zak ciangin Dennis lungdam lua-in khitui mualtuang hi. Dennis in a thungetna ah Pasian in Ezekiel tungtawna a piak kamciam bulphuh hi. Amaute a kihuai gamtatna tawh Pasian kiang pan pialkhia taleh, amah in amau lungtang ka laihsak ding, ci hi. Amaute tungah lungsim thak le ngaihsutna thak ka pia ding hi. Amaute suang lungtang paihkhiatsakin mihing lungtang ka guan ding hi. A kikhel lungtang tawh amaute in citaktakin Pasian thu mang ding uh hi. Pasian kiang pan bangzahin gamlapi i pialkhia zongin, aman migitna le itna hong pia nuam veve hi. Kisik kikin i mawhnate pan hong honkhia ding Jesu muanna tawh ama lam i zot ding bek a kisam ahi hi. Nang sunga a khauh ahih kei leh a sak khempeuh tuisuak dingin Pasian nasepna bangci tuahkhak ngei na hiam? Tuni na lawmte khat ading thu bangci ngetsak ding na hiam? Kong it Pasian, ka mawhna le ka maizumna pan nong suahtaksak manin ka lungdam lua. Amen.